Bèl bonswa, manmay ka gadé nou anlè Zouk Télévision, sé toujou épi anpil plézi man ka antré lakay zòt, é zòt sav kon chak simenn, nou, sa ka fèt an péyi-a, ében, sé lokazyon pou nou dè pèmèt an manmay péyi-a palé di kò'y menm. Sa vré kè sa pa chòz fasil, nou sav sa. Sé an ègzèsis ki tibwen difisil, lè pou palé di kò'w menm, di nou si ou té dézodè lè ou té piti, èskè ou alé lanmès, èskè ou vòlè machann bonbon, èskè, vwala, sé tibwen anlo ti bagay konsa. Épi, gen sa ou ka fè adan lavi jòdi. Sé konsa kè nou ké dékouvè Céline Flériac. Bèl bonswa. Ében, bèl bonswa. Mèsi anpil, Céline. Sa vré kè, kòman di, sa pa bagay ki fasil, en, lè ou ka jwé adan lègzèsis, fouyé an fon tèt ou, ki mannyè ou té yé lè ou té piti, kisa ou té ka fè. Mé lè ou ka gadé'w, sé jiré di kè ou té an ti manmay ki trè saj. Ah, bon, sa koumansé byen. Alò, koté lonbrik ou koupé? Ében, Fodfrans, isi menm, en. Atè Fodfrans, la matènité, kon anlo ti manmay Matinik. Wè. Épi manman, papa, té ni dòt frè, sè, épi zòt? Ah ben wi, té ni anlo, mwen, piskè mwen sé 11èm adan fratri-a. Ah ben, bèl fanmi. Donk, é wi, mwen sé 11èm lan, é mwen sé sétyèm tifi-a. Donk, man ni an fratri dè 15 frè épi sè. Sé sa. Zòt a 15. Sé té an bèl tab lè midi, en, lè Ah wi, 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 wi. Dayè, sé té moman mwen té préféré a, piskè lè dimanch, nou té ka rasanblé, épi nou té ka fè épi sa nou ni, mé nou té ansanm, é sa té byen, wi. É la, sé té an lavi ki té ka woulé konsa pandan lontan, manman, papa tyenn tradisyon-tala. Wi, paskè nou pa té pé fè an dòt mannyè, i pa té ni anlo amizman. Amizman nou, sé té ant nou menm épi lé vwazen, é sa té byen konsa. Man ka imajiné'w, tou piti, té ka chanté déja ba manman, papa, dan dé ti fèt lafanmi. Non? Ou pé imajiné sa, mé nou té plizyè konsa. Piskè papa mwen menm té ka fè tibren lanmizik, menm si i té ka kontyenn kò'y, i pa fè'y, mé tout ti manmay li té ka fè'y. Donk, sa vré kè lè nou té ansanm, nou té ka chanté ansanm. Donk, sé té an òkès Flériac. Sé té an òkès Flériac, wi. Byen. É lékòl, ki mannyè ou té yé? Ou té ka viv lakanpay? Sé té... Alò, mwen né Fodfrans, mé mwen né Trénèl, é sé la mwen grandi. É kòm mwen té ka abité anfas lékòl-la, ében, sé la mwen té lékòl osi. Wi. É sa byen pasé. Mwen pa té two sirèz, paskè nou té ni dé paran ki té asé sévè, donk fòk nou té maché dwèt pitjèt. É sa té ka alé, nou té dwèt pitjèt, nou té ka rèspèkté moun, yo té ka rèspèkté nou, é sé konsa mwen grandi dayè. É sé konsa ou grandi. Alò, nou ka ni an ti foto kè nou ka wè la. Sé ou ki té la, sé ou ki koté, ou a dwat oubyen ou a gòch? Alò, sé mwen ki, mwen pli gran. Wi. Sa sé mwen, Marie-Claire, sé ta ki tout suit apré mwen, nou té an binòm, dayè, nou té ka fè anlo bagay ansanm. Donk, mwen pli gran, an Matinitjéz, épi an Matinitjéz, an vré Matinitjéz, épi ti sè mwen koté mwen, mwen ka bo'y dayè. Dé ti matadò, en? Mé wi, ou sé di kè manman mwen té ja santi kè mwen té pétèt enmen sa, oubyen sé té an, mwen pa sav, sé té, é poutan manman mwen té asé rézèvé asou sé bagay-tala, mé mwen ka, ben, ou ka fè mwen risonjé kè i té abiyé nou an konsa. É sé pa té an péryòd, sé té pou kannaval? Sé té pou kannaval. Sé té pou kannaval. Sé té pou kannaval, malérèzman, sétadi kè aktyèlman, mwen pran konsyans kè, é mwen sav kè sé pa konsa fòk nou abiyé pandan kannaval. Mé sé té latradisyon, sé té latradisyon, wi. Épi sé té osi an mannyè dè valorizé kostim-lan, en, sétadi nou té ka fè'y san nou sav li. Vwala, wè. Épi aprézan, bon, ni an lòt mannyè pou fè'y, donk lé choz, pa ni, si an moun pa chanjé davi, sé paskè i san tèbè, kwa. Donk tout moun ka chanjé davi. Il n'y a que les idiots qui changent. Alò, é lékòl, ki mannyè ou té yé épi sé métrès-la? Ou té ti élèv sériéz, wi, mwen té sériéz, mwen té ka aprann trankilman. Dé ti bon pwen, dé ti bagay konsa? Wi, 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 sé pwofésè, wi, sé souvni mwen ni dè lékòl mwen La Trénèl. Wi. Épi sé lè sé pwofésè-a ka wè mwen, yo ka fè mwen sonjé sa. Mwen pa té pé èt an lòt mannyè. Papa mwen épi manman mwen té two sévè. Sirtou an plis, kan té ni tibren, fòk té édiké yo byen. Wi, fòk nou té maché. Fòk pa lafanmi, fòk pa lé vwazen malmennen. Non, mé fòk nou té maché dwèt. Ou ka konn kò'w, épi tout sa ti manmay, fòk ou tchenbé yo adan larèl pou prèmyé-a suiv dènyé-a. Sé sa. Piskè ou tousèl pé pa fè sa. Donk, prèmyé-a pou montré ègzanp-lan, ensi de suit, en. É kòm ou té dènyé, ou té tibren gaté, non? Non, té ni sa dan lafanmi? Mwen ni lenprésion kè mwen gaté andidan kò mwen menm. Yo ka di sa an fransé, mwen ni entrensèk. Paskè mwen né apré, si nou uit gason, yo ni uit gason, mwen né apré sé sèt gason. Donk, mwen ni lenprésion kè Andidan tèt li, manman mwen té ka byen èspéré tifi-a ki... Wè, wè, wè. Épi tifi-a rivé, donk. Tifi-a rivé, an lòt tifi, an lòt tifi rivé. Épi sé gran sè-a ki té za douvan, donk, mwen ni lenprésion ke andidan kò mwen menm, mwen byen... Ou byen mété sa la. Yo byen té enmen tifi-tala. Wè. Épi lé jwé, lé ti manmay kontèl lé kat mennaj, lé bagay kon sa, sé té osi an lokazion de fè la métrès d'ékòl, de fè la ti machann, sé dé bagay kon sa. Wi, nou fè la métrès d'ékòl, mé mwen ka sonjé ke nou vann ti bonbon, nou vann karamèl. Pou sa, sé ti mòso latè, latè sèk la ki té ka plen pou fè ti gato. Wi, épi sa, ben vwala, sé kon sa nou té ka amizé kò nou. Wi, é zafè konté-a, sa té titak pli fasil pou mwen, paske kòm manman mwen té ni an épisri, paran mwen té ni an épisri, é nou, aprantisaj nou adan lavi-a, sé té la nou té ka pran'y. Nou té ka vann an boutik-la dépi laj de 7, 8 an. Sé byen ke nou té ka konté, pétèt nou té ka fè sa granmoun té ka fè an boutik-la. Alò, sé vré ke lontan yo palé de Latrenèl kòm an katié ki cho, sé la ki ni manmay ki ni délenkans, dé bagay kon sa. Yo té ka pwenté dwèt lé manmay ki né pa koté Latrenèl. Mé lè ou ka wè lé rézilta, manmay jénérasion, épi dòt ankò, en, ki ka vini, sé osi an manniè de di lapopilasion ke Latrenèl, i pa pli mové ki la Route Didier, kwa. Enben, mwen tann sa osi, en. Mwen tann sa osi, poutan mwen si ke sé la mwen grandi. É mwen si ke mwen pa diféran di pèsonn. É si mwen ni an diférans, sé an diférans ki ka trennen mwen pa anlè plito ke pa anba. Donk, é lè mwen rivé pran konsians ke mwen né Latrenèl é ke yo ka ba Trénèl an sèten répitasion, mwen di kò mwen ke mwen ni lenprésion ke tout moun an péyi-a, en, ka vini tibren de Trénèl, piske tout moun sòti an koté lakanpagn pou désann an vil. Donk, nou pé pa èt dòt manniè ki popilè. É menm, é nou popilè paske sé konsa sèlman paran nou té pé fè pou nou pé sa évolié, grandi. É donk, é mwen menm, de tout manniè, sé de la ke mwen ka vini, é mwen kontan de la mwen ka vini an. Dakò? Wi. É kisa ou enmen Latrenèl? Paske ni anlo bagay ke lé manmay pétèt pa imajiné, mé ni dé bèl bagay Latrenèl. Mé nou sòti la, lè mwen té ni, sa ka fè omwen 30, 40 an ke nou sòti la, paske lawout-la pasé dirèk anlè kay nou. Donk, il fallait qu'on... Ah wi, la, yo fè larokad la. Yo fè larokad la. Mé sa mwen té enmen, enben, mwen té enmen anbians vwazinaj-la. Nou pa té yonn kay lòt, mé nou té yonn épi lòt. Paske mwen ka sonjé, menm si moun pa té andidan yonn di lòt, mé ou ka frapé kay vwazen'w, té ka twouvé'y, é vice versa. Enben, mwen ni lenprésion ke sa pa ka ègzisté ankò, é sé an manniè de yé, an manniè de nou yé Matinitjé ki pati. Paske mwen pa twouvé sa ankò. Nou pèd sa. Ben non, yo kréyé lotisman, ki sé an èspès de katié révizité. Mé tou sa pa andidan, en. Menm si nou ka abité kolé, nou pa menm konnèt vwazen-an. Mwen ka twouvé sa dramatik. Paske sé pa manniè nou yé. Sé pa manniè Matinik élivé. Sé pa manniè konsa nou yé. Yo mété twòp Ewòp anlè nou. É sa pa fini. É sé sa mwen ka twouvé domaj la, sé ke sa pa fini. É mwen pa wè ki manniè nou ké ritwouvé kò nou, piske de tout manniè, nou pa andidan, nou isi-a. Donk, fòk nou fè an manniè. Wi, wi. Épi nou pèd nou. Alò, di mwen, donk, ou fè lé ti lékòl Latrenèl. Mwen té lé ti lékòl Latrenèl, sizièm, kolèj osi. Kolèj, jiskan senkièm, piske Latrenèl menm? Wi, wi, té ni ti matènèl, primè, épi sé té an COT, an COD, COD. Wè. Lé kolèj, wi, wi, nou té ka rivé jis an senkièm, épi apré nou té ka désann Cassien oubyen Renan. Vwala. É donk, mwen désann Cassien Sainte-Claire. Vwala. É la, donk, sé lé gran lékòl, sé prèsk lapòt pou antré lisé. Wi, Cassien Sainte-Claire, mwen fè Cassien Sainte-Claire, answit mwen alé o lycée de Bellevue. Nou té ka di lycée de jeunes filles, hein. Wè. Lycée de jeunes filles avan, wè. Wi, épi apré, mwen pran bak mwen, épi apré... Alò, èske lè ou té piti, té ni an métié ki té ka plis entérésé'w? Pa spésialman. Non, paske lè ou piti, pétèt ke ou ka di sa konsa. Ou ka anvi èt métrès, ou ka anvi èt doktè. Mé sé souvan métrès ki té ka vini, ki té ka vini, ki té ka vini. Menm si mwen toujou fè konmès. Mwen toujou fè konmès, konmès, fè konmès, mwen. Sé sa. É mwen ka sonjé papa mwen té di manman mwen on jou, wè pitit-la, sa ki an tèt li pa an pyé'y. Paske ou sav sa ou té lé. Wi, sa sé an... Yo pa té ka kouyonné'w, kwa. Non, sé an manniè, an manniè yé, mwen. Sé an manniè yé, wè. Anfen, ou té ni dwa tann osi. Si manman'w rivé mennen an boutik. A yo, épi tou sa, ti manman, é papa mwen osi, papa mwen té dabò dokè, é té rivé pasé dokè, mennen de fwon sé dé bagay-tala pou manman mwen mennen épisri-a, é li rantré. Jistan li té la osi, adan épisri-a, mé sé dé épizòd ki trè lwen adan tèt mwen ke mwen pa ka sonjé. Sé gran sè mwen pé di mwen. Paske adan fratri kon sa, sé gran sè'w ki pé di'w ki manniè, kisa ki fèt avan. Paske ni dé paj, dé paj listwa ki ka tounen. É ni, ki moun, alò, nou sav ke ou di nou, papa'w té ka fè tibren lanmizik, manman'w té ka chanté osi? Mé wi, mé andidan sal-de-ben, sétadi, wi, nou, andidan fanmi-la, nou tout nou enmen sa, si bien ke man ni sè ka chanté, man ni frè ka fè lanmizik, man ni nyès ki ka chanté, man menm ni yich nyès mwen ki ka, yo tout la. Non, sétadi ke mwen pa kwè yo ka chanté fo lakay, andan fanmi nou. Donk, vwala. Pèsonn, ni sèten ki pa fè sa métié yo épi sa, mé yo pa ka chanté fo. Yo pa ka chanté fo, é asiré pa pétèt, pétèt on jou, hein, sètènman. Fleuriac Bang Family, on bagay kon sa, kwa. Nou pé toujou imajiné dé bagay, wi, wi, wi. Fè on bèl spèktak, lé Fleuriac Big Bang. Mé fodré tout moun, sé moun-lan lé. Sa ki enpòtan, sé ke sé moun-lan ki konsèné a lé. Mé menm si sé an fratri, tout moun pa oblijé menm manniè. Absoliman. Épi chak moun ni stil mizik yo, chak moun. É ou plis tounen patikilièman la tradision, sé dé bagay. Mwen kwè sa vini an mwen, paske mwen té ka chanté, mwen té ka chanté lè mwen té ni 20 an kon sa, é mwen té ka chanté jazz kon tout moun, jazz. Paske mwen té ka fè piano bar. Lè ou té ka fè piano bar, otomatikman, kon té ni touris amériken, tou sa, ou té oblijé konnèt an répètwa asé laj. Donk, mwen chanté dabò sé chanté-tala. Épi, kon mwen té ka fonksioné épi Michel Gotzom, Daniel Ravoy, tou sa, ében, nou té ka pran dé mòso tradisionèl, é sé kon sa mwen rivé antré andidan mizik tradisionèl-la, jistan apré mwen fè kè dan Malavoi é menm fè an kout lead, piske sé mwen ki té ka chanté La Sirène. Mwen rivé, Guy Vadeleux kriyé mwen pou mwen chanté épi, é sé a moman-tala, moman tradisionèl-la é enpòtans tradision-an vini jwenn mwen, piske mwen té ka ritouvé kò mwen bien andidan'y. É ou té ka imajiné kò'w on jou osi monté si sèn épi chanté, ou té ka imajiné sa lè ou té an ti pli jenn? Non, mwen pa ka sonjé, mé mwen sav ke lè mwen ka rankontré moun ki té lékòl épi mwen an kolèj, yo ka di mwen ke mwen té ka chanté. Dépi té ni an bagay épi pou chanté, mwen té ka chanté, oubien dépi ou té di chanté, mwen té ka chanté. Vwala. Sé dé souvni ki tibren lwen. Wi, i lwen paske mwen jan rézèvé, mwen ka sonjé ke mwen té ka fè sé kayé. Ah ouais, les cahiers de chant. Avèk Clo-Clo, Sylvie Vartan. É manman mwen pa té menm lé mwen fè sa. Paske fòk té ni lajan pou té achté sé ti jounal-la. Mon Dieu. Sé mové souvni. A tel pwen, i pa té lé mwen fè sa, paske la prèv ke manman mwen, yo pa té dakò zafè chanté-tala lékòl-la. Si bien ke mwen ramné on jou an kayé chan lékòl-la, ki pa té ta mwen. Kayé chan-an. Kayé chan-an ritounen kay mèt li, oubien i pran otan volé ki... I pran lavòl. Mwen pati. Bon, sa, apré, oblijé rann moun-an kayé chan, épi tout sé... Épi tout sé chanté-a ki té anlè'y la. Donk, pétèt ke sé pou sa ou aprann sé chanté-a pa tjè. Pétèt sa pétèt an solision. Bien, nou ka bout prèmié jou-a épi an chanté, dayè, sé Je t'aimerai. Ah wi, ah ba sé an chanté. Ah, nou bout prèmié jou-a épi an chanté ki résan. Ben wi. Sa bèl, wi, wi, piske de tout fason, lanmou, sé an bagay ki entanporèl é ki inivèsèl. Wi, Je t'aimerai, sé an chanté ke misié Serge Bilé ékri, é mi ni an anekdot anlè sa, en. Man pé di'w li, ou lé man di'w li atè? Ben wi, kouman sé? Je t'aimerai, Serge Bilé ka pwopozé mwen fè an album, épi an tèm, sé asou album mwen Dieu, la vie, le monde, é sé li ki ka pwopozé mwen sèten tèks. Donk, Je t'aimerai. Je t'aimerai, sé an mòso zouk, Je t'aimerai an fransé. Lè i di mwen sa, i koumansé jwé ba mwen, mwen di, ala, mais je n'aime pas dire, et même si je t'aimerais, je t'aimerais, bon, sa ka jennen mwen. Épi, afòs, i di mwen, bon, nou, allez, allez, on y va, nou alé. Épi, sa, i ba Philippe Joseph, ki aranjé mòso-a. Épi, sa ba mòso-tala. Épi, lè mwen tann sa, mwen di, menm, mwen, o débi, mwen té di tcha. Épi apré, mwen di, ah, c'est bien, c'est pas mal quand même. Ouais. Piske mwen té ka, sé prèmié fwa mwen té ka chanté an zouk osi. An fransé de surcroît. An fransé an plis, wè. Voilà. Voilà. É ki dayè ka pèmèt lé manmay ritouvé kò yo anlè'y. Ah, yo mayé anpil anlè mòso-tala. Mwen ka sipozé. Wi, yo dwèt mandé'w vini chanté osi an live. Wi, piske sé an chanté ke mwen ka, lè yo ka di mwen vini chanté adan an maryaj, sé sa yo ka mandé mwen. Sé sa yo ka mandé mwen. Donk sa osi, sé souvan lé manmay ka mandé'w vini chanté pou lé maryaj. Ah wi, sa ka rivé mwen pli souvan ke fè an spèktak, évidaman, erèzman dayè. Wè. Erèzman dayè. É sa ka pèmèt lé manmay viv lontan ini. Wi. Alé, nou ka bout épi sa, Céline, nou ka ritouvé kò nou dèmen. Mèsi, dèmen. Pa ni pwoblèm. Nou ka pran lang pou dèmen, épi Céline Fleury a gen si dézièm paj lavi. Alé, mèsi, Bondié lé.